Bir tur attık. Güzel İzmir'de. Bugün hava inanılmaz güzel. O yüzden çok da keyifli bir tur attık. Şimdi esas ihbarımıza geldik. Sevgili Hilal'e geldik. Bakalım Hilal burada. Selamlar. Hilal sensin galiba değil mi? Ne haber, nasılsın? İyi, teşekkür ederim. Kahveni içmeye geldik. Kahve yapar mısın? Şok oldum gerçekten. Beklemiyordum yani. Yani heyecanıma böyle kelimeleri nasıl dökeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Hadi kahveni istiyoruz. Sonra da gel bir oturalım konuşalım bakalım. Sesin çok güzelmiş vallahi, öyle diyorlar. Dökmesin. Buyur ya, teşekkür ederim, sağ ol. Ne haber, nasılsın? Teşekkür ederim. İyi, sağ ol. Öleceğim şimdi. Seni tanımak istiyorum şu an. Yani ne yaparsın, ne edersin, ne yapıyorsun, burada çalışıyorsun. Evet, burada çalışıyorum. Baristalık yapıyorum. Müziğe ne zaman başladın? Aslında müziğe çok çocuk yaşlarda başladım ama sesimin güzel olduğunu çok geç keşfettim kendime. Ha. Dans ediyorum. Merhabalar. Canlı, hoş geldiniz. Hoş bulduk, buyurun. Nasılsınız? Sağ olun. İyi, teşekkür ederim. Şimdi şarkı dinleyeceğiz. Evet. Hilal'den. Ona göre bakalım inşallah. Tamam. Söyler misin şimdi? Çok kendine güvenli, çok kendinden emin. Ayaklarının üstünde durabilecek bir kızdır yani. All along it was a fever. I cold sweat, hot headed believer. I threw my hands in the air, said, show me something. He said, if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh no, tell me now, tell me now, tell me now you know. Güzel, süper. Şimdi gelelim izin kısmına. Sizden bir de izin isteyeceğiz tabii ki. Siz izin veriyorsunuz. Veriyorum. Söylediğine göre çok destek veriyormuşsunuz. Ben Hilal'e çok güveniyorum çünkü Hilal'in çocukluğundan beri tek hayali bir gün şarkı söylemek. O yüzden seni İstanbul'a götürüyoruz. Tamam. Tamam mı? İyi, anlaştık seninle de. Anlaştık. Yarışmada bir derece alırsam iyi bir yerlere gelebileceğimi düşünüyorum. Hatta kendimden eminim bu konuda. Sesi çok. Hands in the air, said, show me something. He said, if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh no, tell me now, tell me now, tell me now you know. Güzel, süper. İyi, teşekkür ederim. Kahveni içmeye geldik. Kahve yapar mısın? Şok oldum gerçekten. Beklemiyordum yani. Yani heyecanıma böyle kelimeleri nasıl dökeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Hadi kahveni istiyoruz. Sonra da gel bir oturalım konuşalım bakalım. Sesin çok güzelmiş vallahi, öyle diyorlar. Dökmesin. Hoş bulduk, buyurun. Nasılsınız? Sağ olun. İyi, teşekkür ederim. Şimdi şarkı dinleyeceğiz. Evet. Hilal'den. Ona göre bakalım inşallah. Tamam. Söyler misin şimdi? Çok kendine güvenli, çok kendinden emin. Ayaklarının üstünde durabilecek bir kızdır yani. All along it was a fever. I cold sweat, hot headed believer. I threw my hands. Bir tur attık. Güzel İzmir'de. Bugün hava inanılmaz güzel. O yüzden çok da keyifli bir tur attık. Şimdi esas ihbarımıza geldik. Sevgili Hilal'e geldik. Bakalım Hilal burada. Selamlar. Hilal sensin galiba değil mi? Ne haber, nasılsın?
Buyur ya, teşekkür ederim, sağ ol. Ne haber, nasılsın? Teşekkür ederim. İyi, sağ ol. Seni tanımak istiyorum şu an. Yani ne yaparsın, ne edersin, ne yapıyorsun, burada çalışıyorsun. Evet, burada çalışıyorum. Baristalık yapıyorum. Müziğe ne zaman başladın? Aslında müziğe çok çocuk yaşlarda başladım ama sesimin güzel olduğunu çok geç keşfettim kendime. Ha. Dans ediyorum. Merhabalar. Nasılsınız?